Pathian hehpihna ziakin a tuni hun lemchang piakin i om a, inn lam a kipan a hong pai, inn lam a khualzinte bang, hiai a ana omte bang, dam siausiau a om in a, tuni biakna hunte bang i zang khawm nawn thei ua, i Toupa min i phat ahi. Tuni a hun hoih hun manpha Toupan hong piak in a, amah deihdan lampi zuihna ah bang gen ding a diam chihte bang thei haksa mahmah a, tuni hun in a, tukum a ding in a, Pathian ni a nihveina i zang ta a, hiai i zat hun in a, zan lam in a, pastor pan Pathian ni zing in a hon hilh a, tuni Pathian ni nawn hun hong lai lechin a chi a, himahleh thumanna hi lohchinna khat hi ven. Tukum i thupi Pathian pomtak biakna chih a Bible chang bek sim khe lele kiman ding ahi. Chihna toh Pathian hatna muang a hong kisa, hong kiding khia ahi a. Siamna, pilna, theihna mihing lam ah bangmah om kei. Himahlele i Toupa Jesu Khrist ziakin a, a hehpihna hotdam a om in a, amah nungzuite thumang ding leh amah deihdan a hing ding a te i chih lai in a, heutute chihna bang leng va nial bang leng hoihlou ahi chih thu bang om ziak toh, hichibang hun om mengmeng lou hihna toh, hun lemchang a lai in a, tuni Pathian pomtak biakna thu chihte bang gen ding in a kong kisa a, Toupa deihdan bang ahia chih bang thei haksa mahmah, bang lam ahia gen ding chih bang leng thei haksa a, hilele tuni a i thugen ding a thupi a lian a, huai Pathian pomtak biakna i chih chiang in a, saupi huap ahih ziakin a, bangtan i gen kha thei hiam chih i thei kei a, himahlele i kisak dandan kha Toupa ompihna ngen in a, thute i pan ma in a panpihna ngenna thumna i nei di. Toupa, tuni na hehpihna, na zahngaihnate hong musak in a, koute hong it ziak hilou a, nangman nong it masak ziak in a, tuni in a hichibang a kikhawm thei, vualzawlna tang thei, nangmah hong be thei lel ka hih ziak un a leng Toupa kipahthu kong gen uhi. Tuni in a Toupa, nangman nong it a, hoih ding lampi, a hoih ding lampi na doh zohna te ziakin a Toupa, ka hinnate uh bang hoih sau in a om in a, tuni chiang in a Toupa, hichibangte bang Toupa nong tangsak a, mi tengteng tungah ka hoih zawk ziak uh hetlou in a Toupa, nangmah hehpihna hong dongsaktu, dongkhatu nangmah nong donsak ziakin kipahthu kong gen uh ahi. Tuni in a Toupa, nangmah biakna pomtak thute bang Toupa hong kikum ding kong kisa ua, hiai hun ah Toupa, theihsiamna ahihkeileh Toupa, genkhiakte nangmah deihdan hi a, hiai thu na vualzawlsate ka genkhiak uh a thak a theisiam ding na ompihna ngen in, na ta Toupa Jesu min in kong thum uh ahi. Amen. Tukum thupi zan lam in leng pastor pan hong gen ta a, hileleng tukum Sunday School i pat ma genna ding hun om lai ziakin a i gen ding a. Romte bung 12 chang 1-na ahi a, huai hi hinna thak kei laibu tawi a ahi a. Huai kon sim masa dia, a bante ahihleh gen beh tou leng i chi hi. Huchi Romte bung 12 chang 1 leh chang 2-na kon sim ding. Kei i Bible tawi kha kibang kei di maithei a, hilele i tawi dan, i tawi chiatte ana en leng, ahihkeileh la i tawi kei leh ana ngai leng a hoih ding. Huchiin unaute aw, Pathian zahngaihna ziakin kithoihna hing leh siangthou leh Pathian pomtak hi dingin na pumpi uh kilan dingin ka hon ngen ahi. Huai tuh na biakna dan ding hi muh ahi. Chang 2-na. Hiai khovel dan bangin om kei unla, Pathian deihlam a hoih leh lungtuahhuai tak leh hoihkim na theihtel theihna ding un na lungsim uh a thaka omin hong lamdang zota un, a chi a. Toupan a thu i simte i tan chiat ah hong vualzawl leh i chi ahi. Tuni'n ah Pathian pomtak biakna i chih chiangin ah Pathian pomtak a ana omsa mihingte i hi a, hileleng khelhna ziakin ah Pathian pomtak louin mihingte i na om kha ua. Bang hiam i chih leh Jesu Khrist tua Pathian pomtak hi dinga, amah muanhuaina zuih theihna ding lampi hong bawlsaktu ahi a, huai thu kikumtou ding kisa i hi a. Pathian in leitung ah a bawl in ah mihingte a bawl tungin ah Adam a bawl a, Evi a bawl a, mihing masa amaute Pathian toh kipawl, Pathian pomtak biakna ana nei masa gige te Adam Evi te ahi ua. Huchiin ah amaute nuamsa taka Eden huan ah ana khosaknate uh bang i mu a, Genesis bung 3-na thute bang i theihsa tampi ahi a, huaite sim doudou tuanlou a gen tou sawm i hi a. Pathian pomtak an i hihna, Pathian pomtak a i omna nawnlouhna leh Pathian pomtak biakna bangchi khosak ding hiam chihte thupi a la tou a gen tou sawm i hi a. Nuamsa taka Eden huan a Adam leh Evi ana om lai un, hichibanga nuamsa taka khosa, enhuai mahmah ana hi ngei ding ua, kituak taka khosa, taksapna himhim neilou, lungkhamna himhim neilou, thoveng tak mai a Eden huan a Adam leh Evi ana khosa uh. Huai hun in ah gul in ah va eng, haza i chi mai ding a, va khemna a va nei a. Bang hiam a khemna chih chiangin ah, hiai theigahte na ne thei vek uh hia, Evi kiang a va chi a. Himahleh Evi in bel, hi ka ne thei vek uh, himahleh a laizang a singgah na nek ding uh ahi kei, a chi a. Huchiin ah Setan khemnate bang i thei a. Zenzen lou e, hiai a lai a pen kha ne le uchin, sia leh pha theihna, Pathian apan a amah banga om ding na hi uh chih nak theih lou ziakin ah, hiai na nek ni un ah na mitte uh a hong vak ding a, amah banga om ding na hi uh chih a theih ziak a, hiai a lai a pen na nek uh phal lou ahi chihte bang gul in a va khemnate ziakin ah Evi ana puk ta a. Theigahte bang etlahhuai tak sa mai in ah ana ne a. A nekte amah kia hun hilou in ah, a pasal Adam bang leng a pia a, Adam in leng nial tuanlou in ah, a zi thu mang in ah theigah tuh ana ne ta mai a. Huai akipan in ah i biakna kha Pathian toh a kizopna uh kha hong kitan maimah a. Hong kitat chiangin ah Pathian toh kipawl gige, niteng a kipawl gige, nitaklam dak 3 dak 4 vel a Eden huan a Toupa amaute kiang a va kilak zel, himahleh huai hun takin ah bang ahia om i chih leh, amaute Adam leh Evi te Pathian hong pai ding ana, nidang bang takin ah ana vaidawn ngam nawn ta kei ua. Bang ziak hiam i chih leh, hihlouh ding pi theigah khong ana nek khak tak ziak un ah, huai a nek khak ziak un ah ana kibu a, ana zum ua, theigah, singtehte'n ah amau ana kibu ua, ana kisel ua, a zahmohte uh huchiin ah amaute Pathian in ah bang dia, Adam koi a om, chi'n a sap lai in ana dawng pah kei ua, dawng ngam kei ua. A sap chiang a, a dawng a, bangchi hiam i chih leh, a dam in vuaktang a om ahih lam a kitheih ziak in a, ka zum ua, hong dawng ngam lou ka hi, chih leh. Vuaktang a om na hi, kua'n hong hilh ahia, chih leh, ngoh ding, kei mi khel ka hi chi mai lou in a, numei nong piak in a, theiga a ne a, huchia ka nek chiang un a tou zum in a ka na kibu mai uh ahi, a chi a. Pathian in leng Evi ham tai a, gulkhem in a om ziak in a, chih louh ding pi ana hih khak, ana nek khak tak ziak un a, amaute Eden huan a ana om thei nawn kei a, a hawlkhia a, chihte bang Genesis bung 3 ah i mu a. Huai bung 3 ah i muh in a, amaute huai a omkhawm thei nawn talou, Pathian biakna ana neih gige uh kha, huai apat in a biakna hong kitat ahi a. Tukum in a Pathian pomtak biakna hi chih hi saptuamte'n hong tel ua, huai hi a tung a ana omsa pen kha hong kitat nawn in a, Adam leh Evi ziak in hong kitat ua. Hong kitat tak un a, huan a om thei nawn talou. Khelhna khovel a nasatak mai a hong om in a, mihingte tengteng bang leng khial ahi kho in a, kilakna tuamtuam, thilhihtheihna tuamtuam leh Pathian mi zatte tuamtuam, Samson te khong bang leng Pathian mi zat in a hong om tou in a, hileleng khelhna ziak in a hong puk ua, chi'n a Pathian deihdan tung zou lou in a, khovel mite nasatak in a, leitungte khial in a, Adam khelhna tuni tanpha a, huai apat a khemna i chih kha tuni tan a kituak tou, kituak toutou lai ahi a. Gingtute mah bang leng khemna ki om gige, ki om gige ahihna hi huai akipan hong kipan tou in a, Setan in a a khemna ziak in a, mihingte Pathian hong itna dai tuan lou ahih ziak in a, Pathian hong itna amah a batpih a hong siamte a itna dai tuan lou, bangchi bangchi hiam in a hong kilakna tuamtuam a om in a, Isai bang ah leng ana gen khol tou a. Ei lak ah hondamtu hong piang ding dan, amah mihingte hong piang ding dan chih khong ana gen khol a, ana gen kholhnate kha hong tangtung tou in a, Romte a bang, mi tengteng in thil hih khial ua, Pathian thupina a tang zou ta kei uh, Rom bung 5 12na bang a chi a. Adam ziakin mi tengteng, mi khat ziakin khovel ah sihna a tung a chih bang ana gen a, huai hi Adam ziakin ana tung tou, tung tou kha. Huaite, mihingte, eimah leh eimah kitan theilou. Hichi leh bangchi chi hiam in a, Pathian in a ama hehpihna luangliat in a, den lam in a, aw hehpihna chih bang laisak in a lungsim hong khoih mahmah a. Huchiin a, a hehpihna ziakin a amah bang, amah leh amah hong kisu awngthawl in a, Pathian pomtak in a ama deihlou in ana gamta kha mahleng, a itna luangliat in a ei leh ei lak ah hong pianna ding thu bang hong om in a, Isaiah bang ana gen khol a, bung 9 chang 6 ah bang, i Christmas i lop hun ah i gen gige, ei din naupang hong piang a, tapa piak in om ta chih bang, vaihawmna liangzang a tuang ding a, a min lamdang lemthei, Pathian hat, tangtawn pal, lemna lal lah a chi chin ngal ua chihte khong bang. Huai ah ana gente hong tangtung in a, tuni'n a i Toupa Jesu Khrist Pathian toh kilem lou, kilem theihna amah amah eite lak ah hong pai in a, Bethlehem ah hong piang a, hong pianna ah kipahpih a, a lawmte, Christmas lawmte i hi a. Huai hi zan lam ziakin leng i lawm a, kum tamtak i lawm ta a. Christmas i lop in a kipahna ziak a lawm hi a, bang a kipahna, ei hondamtu ahih ziak a lawm i hi a. Mihingte eimah kitan theilou, thil bangkim amah ei a ding a hong kipekhia ahih ziak a, huai kipahpih a, amah ginna a san theihna ding, cross a sihna tanpha hong thuak, leitung ah kum 33 a dam sung a amah i hih ding tengteng zosa a, thil teng zosa a, amah khap nungzui ding lampi hong sialsakna thu, hong pianna thu zan lam in i lawm a. I lawmnate ah tuni chiang a Pathian hehpihna toh i saptuam in kha hoihtak a lawm hang a, thugennate bang hoihtak a nei in a, lengkhawmnate bang nei in a, huai ban ah nek leh tak bang leng Pathian thupina, hehpihna ziakin a, a saite bang leng fel tak a tuni chiang a sai tou zel, nuam tak a lengkhawm zel, i nek leh takte bang lim tak a kine, tai tak a ki om. Hichibang a i om tou zelzelna khawng uh hi Jesu Khrist ziak ngen ana hi tai aw, chih sim in a om a. A tuanvaite'n la nuamsa, lengkhawmte'n la nuamsa, thugente'n la nuamsa, naupangte'n la nuamsa, thil bangkim ah hichibang hun a ei kipahna, huchibang hun a i kipah ken a, gilvah tak a kipai a, nuamsa tak a ki om chih khawng i ngaihtuah chiang a, ei theihlouh kal a i Toupa hehpihna ana dong kha tou, ana dong kha tou kihi dan ahi chih khawng muh theih in a om a. Pathian in hong na it mahmah a, huai dong kha zenzente hi hang a, a lawmte hi lai zang hang a, mi leitung ah hi zahta om a, ei liliai teng in Jesu Khrist hong pianna kipahpih a lawmlawm chih nak thupi lua, kipahhuai lua, nuam lua sak in a om a. Tuni chiang a Pathian deihdan ching zou kei mahleh a hehpihna ziak a hichibang lawm thei zang tou thei zel a om hi thupi leh kipahhuai ka sa. Vualzawlna dong tak lou leh hong dongsak, hong dongsak lai i hinnate bang hichi'n hong hawi sau tou lai in a, aman cross a sihna tanpha hong tuah tou nung in a, ei a dia lampi hong gelsak in a, Kolosate bang ah i tatlekna tengteng hon ngaidam a, batna lai thupiak a gelh, eimah hon dou gige tuh a thaimang ta, huai ngei tuh cross ah a la khe ta chih khawng, huai khawng ei a ding a kha ana lakkhiatsak sate kha, a zoh sate, amah nungzuite hi maw kha. Tuni chiang a hampha lou kuamah omlou hi. I hamphatna ziakin a Pathian thupina kha theikhial kha dekdek e chiu, theikhial zoulou dia chih bang lungsim ah a om a. Tuni'n a Pathian in a eite hon it ziak a hichitan a om thei i hihnate khawng hi mangngilh louh mahmah. Ei a dingin a hinna damna hong petu ahih ziakin a, tuni chiang a huchih lai in a Pathian pomtak hi dingin a bangchidan in a i om thei dia. Eden huan a kipat in a hamsia in a om in a khelhna tengteng a liahkhuhna, amah Bethlehem hong piang a, hong tankhia a, thil bangkim hong zohsak a, cross hong zohsak ta, huai chiang a hun nailou a, amah pomtak hi ding a bangchi om thei ding hiam i chih chiang a, tuni'n a i theihsa Bible tamtak a sim suak tamlou pawl leng ka hi maithei a, tamtak bangin sim suak ta a, i Bible sung a i muhte mah gen tou ding hi a. Luka bung 15 na thu bang ah, tapa taimang thute bang i mu a. Bang a tapa taimang thu, amah Pathian pomtak hi dingin a, a tate nih a gou tante kihawm uh chih bang huai ah i muhte apat in a sinlai tamtak ei a om thei din a gingta huai a. A tapa sawtkal lam a neu zaw pen a neih leh lam a tan gou teng toh mun tuam tak ah a pai a, gamla tak ah nuamsa takin a va khosa chihte i sim kha a, Luka bung 15 na tapa taimang thu ah. Nuamsa tak a va khosakna, a omnate, a neih leh lamte va zang gaina, huai a om a, a gil khawng hong kial chihte i mu a. A gil hong kial a si ding hita. Huai tan a om hun lou in a, a ngaihtuahna ah bang om hia i chih leh, hiai mun a om leng si ding ka hi a, himahleh leng hiai a ka om om hoihlou ahi chihte hong kiphawk a. Ka pa inn ah nek ding a tamtam mai zen toh, ka thou ding a, chih tan a hun kei a, a thou khia a. a pa kiang lam a zot tak in a, a pa'n ana galmu a. Gamlapi a om lai in a, a pa'n ana mu a. Huchiin a vokkuang bul haksa taka om in a, kisik tuanlou in a, pom theihlou in om mai leh si maimah ding hi a. A kisik a, a pai chiang a ana pom a, a ang pom a kichi a. Bawngnou thau pente gou in a, puannak hoih pente silh in, zungbuhte, khedapte bunsak in a, nuamsa tak in a a om uhi chihte i thei a. Huchiin a Pathian pomtak a om theihna ahihleh kisik a ana paikhiakna, a pa kiang lam a zotna ahi a. Huchiin a Pathian pomtak dingin a amah kiang i zot a, amah i pomna, eimah hih hilou a, tun a eimah hih theihna pen bang hiam i chih leh, amah ah kingak a, amah ah ginna koih a, amah ah muanna koih hi ana hoih mah i hih ding uh. Huai tan a Jesu Khrist hong zohsaksa, amah ah i va kingak a, amah ah muanna i koih kei leh, tuni'n a eimah muanna omlou ahi. Keimah hihtheihna omlou ka hi. Jesu Khrist ah ka hinna ka siamthak kei leh, amah ah ka kipisak kei leh, chih tuni'n a ngaihtuahna nei le. I chi a, bangtan hiam ah amah ah hihtheihna bang hiam om i chih chiang a, a diankhiakna action a om a. Huchi mah bangin a, amau a kisakkhiatna ngai ahi a. Luka bung 19-na i theihsa mah bangin leng, Zakai tanchin bang leng, amah kisakkhiatna ziak thil tamtak mai leng hihkhiat in a om i chi a. I mu a, Zakai tungtang bang leng siahkhon mi hausa mahmah ahi a. Mi neu ahi a, siahkhon Bible in tuh a hau ngial a, a chi a. Hau ngial chih tuh hau lou mahmah hi chihna dan in ahi ding a. Siahkhon mite lak ah Jesu Khrist tung ding a gintak louh lai in a, amah lampi zot ding ah Luka 19-na ana om a, ana om mai lou in a singkung ah ana kal a, ana kal chiang a Jesu'n a lampi a tawn kha ngei a, a nuai ah Zakai hong kum in, tuni na inn ah tung ding ka hi, a chih leh. A huchi in a Jesu a sam ah a kum pah a, a kiang ah tung a. A kiang ah a tun tak in a bang a om i chih chiang a, amah mi hau mah a, Bible bung 1-na a hau ngial a. Huchibang a hau ngialte leng tangtawn hinna deih ahihleh, ei a ding leng nak poimoh nan chi a. Huai a a neih leh lamte a hau, a hau. Jesu Khrist ah bangchidan a hong kipuang hiam i chih leh, bangmah Jesu leng gen mai in a, Toupa, tuni'n ka neih leh ka lam tengteng a kim khat gentheite kiang ka pe dia. Kua hiam khat leiba ana nei ta leh a leh li in ka din di, chi in a Jesu mai ah Zakai a kipuang a. Huai thu ah bang hiam i chih leh, a neih leh lam 100 bang hileh a kim khat, tagahte kiang pia hileh, 50 om laite a leh li a din ding bang hileh, a neih leh lam tengteng subei a Jesu Khrist kiang ah kipuang. Amah taksa khalam hondamna deih a, neih leh lamte sang mah a leh Jesu Khrist ngai thupi zaw hi chih kha muh theih in a om a. Luka bung 21 a i mu nawn a, amau kipiakna, pomtakna, thilpiak thu ah mi hausate'n sum tamtakte hon tawikhawm ua, biakin ah a thohkhawm ua. Huchi lai in a meithainu thohlawm i theihsa hi a, dal sum a thohlawm. Mi lak ah leng zum tak a, chia, sim tinten a, tawi a khia hi ding a, hilele mi tampite'n a thoh noinoi te uh bang, hilele Jesu Khrist in a thohte bang ana mu a. A muh chiangin a hiai thohlawm tengteng, thilpiak tengteng lak ah meithainu thohlawm a tam pen, a chi a. Et mai chu tawm himahlele, i Toupa Jesu Khrist hong itna hileh lungsim ahi a. A khosakna ding bangkim amah a pekhete Toupa'n pom ahi, chih kha. A chiang a, a neih leh lam, a khosakna ding, a kitundingna ding, tanpha pekhe ngam. Huai meithainu'n a piakkhiat in a, a khonung in a, Bible ah a kigelh nawn tuan kei a, Toupa'n vualzawl a, nuamtak a khosa thak leh mai din i gingta a. Hilele a neih leh lam a kitundingna ding mahmah pekhia meithainu thupi sa a, huai bang ding a Toupa hong lamette i hi a. Huchi mah bang in a, nikum a, kum lui a i sin laite ah leh, ei a ding poimoh mahmah om in ka thei a. Pathian pomtak hihna ding in a, Barnaba khamuanpa kichi, Nasepte bung 4 na tawp lam ah, bung 5 na ah, Anania leh Saphira thilpiak thu khawng ah bang leng, ei a ding a kha bang a etton tak ding tamtak a om a. Barnaba phattam a, phattham ching a thilpiak a muanhuai leh a gamzuak mante khawng nungzuite kiang a tawi. Huchia phattham ching minthanna leng ah. Huai thei ding a Anania leh Saphira te nupa mah bang leng, amau hinkhua ah leh gamzuak in a, a neih leh lam Anania, a zi Saphira theihpih in a kichi sese a, bung 5 chang 2 ah. A zi theihpih in a, a khen a im a, a kichi a. A khen im a hon tawi a, nikum a i sin lai uh a tamten thei lai ding a. Hon tawi a, hiai zah phet hia, na gamzuak man ua chih chiang a, hiai zah phet ahi, a chih chiang a. Pathian khem ding in a, sawltakte khem ding in a, na kithutuak ua chi in a, amah a zuau gen ziak in a hinna, a hinna huai mun mahmah laksak in a om a, Anania, Saphira, huai nung in a, dakkal nung in a leng pai nawn a. Na gamzuak man uh hiai zah phet hia, chih bang a dotna ana dong a. Huchiin a ana dot chiangin a, hi, hiai zah phet ahi, a chi zomah a. Hichi chiang a amah bang leng, sawtlou tungin a, pasal sihna a kivui dingin a, a puk a, a sip pah mai, chihte i sim kha a. Tuni chiang a, thilpiak khawng Pathian khem theihlouh ahihdan. En hoih i sak lai bang leh, Pathian a ding leh hoihlou ana hi thei ahihdan khawng bang i mu a, tuni'n a i thilpiak ah Pathian a tukum in a biakna, Pathian pomtak biakna i chih hun in a, hiai ah thilpiakte tungtawn a minthanna bang i lak sawm khak leh Pathian in hong deih hetlou ding ahi, chihte bang lungsim ah a om mahmah a. Tuni'n a amau hihtheihna bangmah omlou in a, im in a, a nupa sihlouh, Anania leh Saphira te bang i mu a. Hiai non tawi uh, na neih leh lam teng uh. Banah a om lai teng leh, hiai teng leh, a vek a, nou a ahi kai hia, chi'n a Peter in a gen a, nidang lai in a siampute mai bang ah, sawltakte mai bang ah leh, thilpiak bang leh, Peter te Kha Siangthou a dim in a, huchi'n a, thilpiakte bang a kimlou a tawi chiang bang un a leh, ana hehna i za a, i thei a, nikum in a naktakin i sin kha a. Huai hi en huai zah hoih i chi, ei hoihsak zah hi bailou a, Pathian hoihsak zah om ahi, chihte kha Bible ah en leng hoih i sa a. Hebrute bung 7 chang 2na khawng bang ah, Abraham in thil bangkim ah sawm a khat a pia a. A chi a, thil bangkim ah a piak chiangin a, huai a kipia tuh sit neilou ahi, chihna hi mai a. Huai a, amah min khiakna teng kigen a, diktatna kumpipa, Salem kumpipa, lemna kumpipa ahi a. Tuni'n a i pa Abraham, huchia diktatna nungzuite i ziakin a, tuni'n a thilpiak thu pomtak i hih theihna ding a, Pathian pomtak i hi thei diam chihna kha. I hinkhua eimah omdan ah hi in a, dena i gente tengteng bang leng Toupa deihdan in a i om kha hia? Tuni chiang in a thilpiak thu a bang leng i buaipih mahmah bangchi piak di chi, sawm a khat, chi chiang sawm a khat hi mai ahia. Huai kha i buaipihnate uh kha buaipih tak lou in ka sa mahmah a, thilpiakte kha Pathian in kha theilou mahmah ahi a. I piak chiangin a leh, i piakte kha eima hi lai. I piak louhte leh eima hi lai. Bang ziak hiam i chih leh, i saptuam a pia hang a, i saptuamte, heutute tungtawn a missionary vak hang a, a vualzawlna ei lak ah dong lai hang a, i neihsate bang leh ei lak ah om hi lai a. Thilpiak lam ah hi pomtak ding ah hi i thuai hetlou ahi. I piakte khong thakhat thu a van lam a leng mang a, hichia mang gei hilou in a, i saptuam sung ah upate, pastorte, committee tuamtuamte'n ngaihtuah in a, hiai gentheite, hiaite panpih ni chih dan a kha kiziakin, huaite tungtawn a Pathian min phat a, huaite zektu hi lai hang a. I thilpiakte hi a na nak i thuai lou in a, i muh louh a thakhat a chia leng mang vut bang hileh chu, pa mai nai chih thei di, huchi leh hilou a. Eimah khut mah a hong zangsak a, amah nasem ding a muanhuai hong sak a, hong koih a, huaite hi tuni chiang in a it kha dekdek i deuh chih bang lungsim a om a, nikum in a. July kha in a, sum tham lai, ei, sum sai lamte'n, chi mai ni. A pan in a, record ka na maw, pastor tor pan leh a mu ngei din ka gingta a. Thilpiak lam a kiam i hi, chih khong hong om mawk a. Huai hi lungkham huai mahmah. A pe thak 20, a pe nawnlou 25, chih khong bang hong om a. Chih chiang a, a pe nawnloute, Pathian in a pat a vualzawlna mulou a diam, a muh uh tawp a diam, ahihkeileh khasumte bang sanglou a om a diam, chih bang lungsim a om a, hilele. Huchi hial lou hileh kilawm zel, ana khawl mawk bang i om a. Poisak in a om mahmah a, hilele, ei poisak hilou a. Pathian in poisa mahmah ding ahi. Mathai, Marka, bung 1 chang 3-na ah. Toupa lamlian sial unla, a lampite hihtang un, chihte i mu a. Huai ding a kha bang poimoh ahi. I thilpiakte Toupa nasepna dia poimoh ahi. Tuni bang leng BCD lamte'n hiai a, nem then hoih hiam khat, Assam a missionary nasem khat. Huaite bang leng Toupa lamlian i sialna ahi a. Hichi nengneng khong, i thilpiakte khong Toupa lamlian sialna ana hi mai zen a. A gentu a leh kipang thei vek lou, a sa leh kipang thei vek lou, a pitu a leh kipang thei lou, a keyboard leh kitum thei lou, khuang leh kitum thei vek khol lou. Hilele, i hihtheihna uh nak omlou mahmah hi. Tuni'n a i hihtheihnate Toupa'n a deihdan lampi a zang nuam lua ahih ziakin hampha lua hi. Tuni'n a tu kum, kum bul ahi a, kum bul a i ding a, kum hun paisa a i thilpiakte record a i va et chiang in a, huai kha, huai kha gap om, huai kha, huai kha gap om chih khong a om tou nengnung a, thilpiakte bang a gap khate a vualzawlna tang napi a, bangchia gap omsak i hia chih khong tu kum in a kingaihtuah thak in a, a mimal mal bang leng kingaihtuah thak in a, ka hinna a Pathian phat ding, pomtak a om ding ka hih leh, ka thilpiak a Toupa ka sulungkimna hia, dena Anania leh Safira te bang in a, utzah pe mai a, mite mai a tamtak pia a, kilang napi a, hilele, i neih zah leh pe khe khol lou, bang leh i hih khak leh, tuni'n a, kingaihtuah thak in a, lawmte, seppih luite, local upa khenkhat khong, biakin lui khong lam om lai bangin leng, seppih luite bang, lawite, inntek nute theihpih khong bangin a, thilpiak khong bang, upa na kai kha di, pe nawn dah in, chia tawp khong bang. Thilpiak khong bang a, sawma khat piak khong bang a, upa kai ding hileh, sawt pek kikai di hia, chih khong bang a mah, hilele, huai lou a, huai a hilou a, i piak ding kha Bible a ana kigelh a. Pathian hehpihna ziak a, kum lui chih khong bang a, hun paisa khong bang a, i saptuam hi in a, saptuam dang hileh, Christian thukizakna khong a hong kigelh zel a. Sepna a muh un a, a khaloh lak masak pen uh, Pathian a gam a ding in a, mission field a ding a, ahihkeileh Dorka Hall a pia chih khong a kisim kha a. Huaite hi thupi ka sa a. Tuni'n a nang kei bangin kipe kha lou, i tate bangin huchi'n a sepna hong mu kha leh, sawma khat gen tak lou, a khalou a masa pen bang pe dingin a, a lungsim uah kimanna i neisak thei diam, huai neisak theilou i ziakin Pathian kiangah i kun ngai, Pathian kiangah i zot ngai. Pathian in thil bangkim hih thei hia, pomtak hi dingin a, a nu leh a pate'n ana zui tou leng, i thilhih nengneng tungtawn a, ei gen theihlouh tungtawn a, Pathian in thil gen thei ahih ziakin a, tuni'n a, i hihtheihna lam chiat ah, Johan bang leng, Toupa lamlian sial unla, a lampite hih tang un ana chih kha, Toupa lamlian sialna ding a kha, nasatak a pan ngai ahi. Tuni'n a, i thilhihte, tuni chiang a Pathian hehpihna ziakin a, i saptuam, EBC Central Delhi, i hihna chiangchiang ah, hoihlou i sak sim leng Pathian in hong vualzawl in a, a hoih di lam ngen a hong pi tou, hong pi tou in a, i hihsa tengteng uh huai hoih kei chihna di leng omlou in a, Pathian hehpihna toh i pai tou diamdiam leh thupi ka kisa a. Eima hih ziak hilou, amah na ahih ziakin a, a hoih di lam a hong pi zelzel ahi chihte bang theihna om a, zan lam thoh tan ni in a, Upa pa Lun toh, Mang toh leng hiai a, pastor pa mu ding bangin ka va hou a, lung bang liap, mihing ngaihtuahna lam bang liap sim mahleh, amah bangin, na lasakte khong uh, na music tumte khong uh, ana ngai ngai nuamsa ka hi, chi mawk dan ahi. Pathian phatna i lasakte uh kha, nuam ana sa uh ahihleh, nak phattuakna mahmah e. I kim a kiang a, zalou a, i music gingte, i khong, ana kipahpih ua, complain leh, huchia hon a tai ding i sakna kal a, Pathian bang leng phat, i hih theih tawptawp a, i phat a leh, ana kipak lua hi, chih khong bang leng, hong musak in, ka thei a, chinglou ta, chinglou himahleh hang leng, a ching a hon bawl a, amah na sem tak ding a hong koih a. Tuni chiang a, amah panpih tunai gige ana hi a. Ginna ziak a hehpihna hotdam. Huai leh eimah a hilou a, amah a hi ziak a. A thilthawn piak gen zoh vual louh Jesu Khrist neite i ziakin a hampha ka kisa a. Tuni chiang a hiai mun a om khate i hamphatna uh kha bangzah a hampha kichi chia vualzawlna kitang hi ve aw. Delhi omte chi chia kha hun sak mai lou a. A tangpi a Lamka a school kai banlou tamtak ki om ding ahi a. I pastor te bang i ngaihtuah chiang a, Suangphuh mun khong a va om, Lungchin khong a va om, koi hi gam a va om, Pathian hehpihna luanglet in hiai chiang khong innkuan a hong tun mawk chih khong lamdang hilou pi Pathian hong pina hi. I ngaihtuah chiang a thupi ka sa a. Lamka a leng om ban dia kigingta loute hiai mun a om chih tel. Hiai mun a om ban a leng vangam a Pathian ei hong kemtu mun bawl a om, hong pitu amah kia om di hi lai chih chiang a thupi ka sa a. I hinkhuate uh ei kisit mahleh leh, ei hilou hang a Pathian om ahih ziakin a tuni'n a muanhuai a, ginom tak a i thilpiakte, i omdante, i biaknate, tuni'n a ama deihdan zui peuhmah leng, i hinkhua uh hi, hiai chiang hilou a, lamdang tak a Toupa'n hong pi lai ding ahi. Tukum in a hun paisate, mihingte ngaihtuahna hun paisate sutsutna hi a, Pathian in bel maban ding en in a hong pi a, a hoih zaw semsem dia Toupa'n hong pi, ahihziakin a hamphathuai ka kisa a, mihingte bel i hun luite peuh in a i kikoukou a, i kitawngtawng nuam mai ven, Pathian in hun luite ngai lou, i maban ding lampi, i hoih zawkna ding lampi ngen a hon na pi toutou ahi chihte i thei a, Pathian pomtak biakna a kisesa hilele Jesu Khrist ziakin a hotdam a i om theihna ding hong bawlsak in a, tua huai tungtawn a vualzawlna hong pen a, a vualzawlna tungtawn a amah na sem ding a muanhuaite i hih lai ziakin hampha kisa a, tuni chiang a eima hihtheihna i kisak khak a, i om leh Toupa deihlouh dan a om kha thei hi. Hun na neih sung un a tam thei pen sem un la, lau leh lungkam in na hotdamnate sem suah un a chi a. Lauhuai mah hi, i sep kei leh Toupa hehna bang leh om thei hi a. Aman a maimai a hong tan lou ahih ziakin a, hong tatna thupi lua ahih ziakin a, hong si nawnlou ding ziak a, ei muanhuai kei leng amah muanhuai ahih ziakin a, amah a belh in a, amah a kinga tou le chih kha. Tuni a biakna Pathian pomtak hi dingin a, hun paisa a te ngaihtuah kin la, tukum bul a i ding a, tukum bul a thupukna va lak ngai lou, tukum bul a pat in a hoihtak hoihtak in a Toupa, nang a na vualzawlnate ka muh bangbangte ka hih thei ta ding. Ahihkeileh Toupa, nang a dingin a fellowship a te kum paisa sangin a, ahihkeileh biakna te ka kizatna a hoih zaw sem a Toupa ka kizang ta ding chihte bang lungsim a la thei leng, hun paisate mihing ngaihtuahna hi a, Pathian in zaw maban lametna toh hong koih lai ziakin a, i hinkhuate uh kha tuni'n a vel thak in a, eima thuilou a, aman hong itna ziak a hotdam i ziakin, huai hotdamnate semsuah ding a muanhuai hong sa a, biakna a, amah bang a, amah na sem a, amah deihdan a om thei dingin a Toupa'n tuni a i thugente bang amah deihdan a hong theisiamsak a, i hinkhuate mahmah bang leng hong bawl thak thei leh chih i thumna ahi a. Eima hihtheih omlou, Toupa ziak mahmah ahi i chih lailai in a, tuni'n a vualzawlna i donte ah eimah tan a bei mailou a, mite ading a hithei a, Pathian pomtak saptuam hi, mimal hi a, i hinkhuate uh lungkham mangbatnate om zel mahleh, tuni chiang in a hinna damna hong pia, amah tuni chiang i hinkhua uh, i hinnate uh amah hong kep ziakin a, hun kipahhuai a kon ngaikhia, hotdamna ni a kon panpih a chi a, hun kipahhuai ahi a, hotdamna ni ahi a, hichibang hun thoveng i neihte hi manpha sem a zang a, i hinkhuate mah bang leng Toupa lam ah kik nawn a, i khelhnate Toupa'n ngaidam ding, cross a zou mahmah ahi chihte thei in a, Pathian pomtak biakna hithei dingin a, i hihtheihna chiat om ahi chih a tawpna a ka gen nop pen ahi a. I hihtheihna om chiat, la sa thei om, a sa theilou om, a sem thei om, ahihkeileh thil pe thei om, thil bangkim Toupa ading a i hihtheihna chiat om ahi. Huaite ah Toupa deihdan mimal mal in zong a, Toupa na thupina dingin a hong zang in na tungah ka kipak hi. Nangmah tukum Pathian Toupa pomtak biakna ah kei leng na deihdan a hing thei dingin hong panpih in, chi thei chiat dingin a Toupa'n hong vualzawl leh i chi ahi. I gen theih hoih lai omte Toupa'n a thu a vualzawlsate a thakin hong vualzawl leh i chi ahi. Kipak e, hiai zah in thugenna i zou di.